Governu husu agrikultór Bobonaro hasa'e produsaun atu apoia programa merenda eskolár. Iha ámbitu sorumutu ho populasaun iha munisípiu Bobonaro hodi ko'alia kona-ba preparasaun ba desentralizasaun no podér lokál, Ministra Edukasaun no Ministru Administrasaun Estatál husu ba agrikultór sira iha munisípiu Bobonaro atu aumenta produsaun agríkola hodi bele fornese produtu lokál ba eskola sira iha munisípiu Bobonaro. Governante sira hato'o apelu ne'e tanba avalia katak hahán ba merenda eskolár seidauk atinje metas husi governu. Governante sira subliña katak tuir Dekretu-Lei númeru 61/2022 no Dekretu Governu númeru 3/2025, tenke prepara refeisaun sira-ne'e ho pelumenus produtu lokál pursentu 75, hodi respeita padraun ijiene no seguransa ai-han nian ne'ebé rigorozu, atu nune'e bele prezerva ninia kondisaun ne'ebé fresku no garante saúde ba benefisiáriu sira. Merenda eskolár nia menu indikativu la'ós mai mak halo, la'ós saúde ho edukasaun mesak. Hetan apoiu hosi ajénsia internasionál sira. Merenda eskolár munisípiu ida ho munisípiu seluk la hanesan iha nia menu. Tanba sira haree kondisoens merenda eskolár ne'e. Mas merenda eskolár, depois iha dekretu de ezekusaun, kria grupu komunitárius. Tanba benefísiu ba merenda eskolár ne'e osan iha kedas suku sira, aldeia sira. Merenda eskolár la'ós osan ki'ik. Natar kapás loos, ai-fuan barak, bee barak, bee la kiak ikan. Susubeen mak ita araska uitoan, tanba menu mós susubeen. Mas mantolun, ai-fuan, ikan moru-tahan. Grupu komunitáriu ida be lei haruka kria ne'e, tenke kria fornese hahán ba iha ne'ebá. Bele hasa'e rendimentu uma-kain sira-nian, husi aldeias, husi sukus. Bele estensionista sira suku, bele ajuda grupu sira-ne'e para bele hasa'e produsaun. Ita-nia foos mós karu. Maibé se iha koordenasaun halo didi'ak. Tanba ohin ita haree Bobonaro iha 15 tratores boot, en tratór kuaze 70 e tal, mina gratuitu, ai-fuan gratuitu. Komunidade sira, xefe suku sira dezenvolve ida-ne'e para bele osan ida merenda eskolár ne'e labele sai ba liur. Merenda eskolár to'o agora, grupus komunitáriu ho servidór sira dala ruma sei mós sosa produtu husi rai-liur, tanba ne'e mak hanoin dalan di'ak liu ba ita, mak hanoin ita kontinua atu prodús, atu nune'e presu mós bele tun uitoan, ita-nia oan sira bele goza atu han ai-han saudavel, ai-han lokál. Ne'e tanba ne'e hakerek ona iha dekretu-lei katak 75% é produtu lokál. Rekorda katak governu lansa programa merenda eskolár hanesan inisiativa estratéjiku ida atu garante asesu universál no ekuitativu ba hahán nutritivu sira iha estabelesimentu edukasaun pré-eskolár no ensinu báziku iha territóriu nasionál. Tuir dadus husi Ministériu Administrasaun Estatál, orsamentu ne'ebé finansia ba merenda eskolár iha territóriu nasionál ho montante millaun 29, enkuantu ba munisípiu Bobonaro ho montante millaun 3 resin. Simão Ximenes, GMN.